ສີ່ແຍກໄຟແດງທົ່ງຂັນຄຳນັ້ນນະ. Tau muaj ntev tsawv tsis tau tuaj thiab, tej no lawv kuj kho taj laj rau tib si lawm thiab. Taj laj loj peb xab plaub xab no pem no na. Taj laj thoob kham na yom, hnub no ces tuaj mus hauj lwm me ntsis puag nram ces nais Moob na. Ces ib lab thiab khawm xais peb tuaj mus na. Hnub no vas thib 1 lub 6 hli ntuj xyoo 2026 na. Tsaus tas zog thiab ntsis los nag thiab. Tsaus na yom. Nrov ncaj ces mus taj laj xaub lawm, tom no ces mus tshav nyob hoom na. Yog khoob xim hom na no na. Tsev tseem nyob li qub tag nrho, muaj lub puav siab thiab na, lawv ua ntxiv lawm thiab yom. Khoob xim hom na. Xim hom na no ib khoob uas no yog cais kaas moos hauv nab khos luam Vias Cas no na. Tom no ces mus tshav nyob hoom lawm na, ho nrad ces ncaj qha nram Khem Khoom na. Ib lub tsev uas, ib khoob tsev uas ntev tshaj plaws, xab maim thaud los yeej yog tej tsev no yeej nyob pawg lug no na yom. Ib khoob uas tsev zoo thiab tsev nyob rau cais kaas moos nab khos luam Vias Cas teb chaws Los Tsuas no na yom. Xim nyaim fais dees ntawm vat Ins Pees na, no los tshav nyob hoom los na no yom. Vat Ins Pees oos twb nyob zaj no tag nrho rau pem. Xim nyaim fais dees ntawm vat Ins Pees na, Ins Pees na no na. Sab tom no ces mus tshav nyob hoom, rov tshav nyob hoom lawm, sab tom no ces mus taj laj xaub na. No ces txog kiag Cim Nais Moob na no na. Xam nyaim Cim Nais Moob tab sis peb tuaj mus hauj lwm ces peb tuaj mus sab Khem Khoom no na yom. Sab rov qab puag nram no mas yog mus nram thaj Dwaj thiab hla tim Thaib lawm. Cim Nais Moob ces hauv no na, hauv cov ntoo ntsuab xiab hauv no na yom. Khaib Cim Nais Moob na no na. Txog pem xam nyaim kuv tsis nco qab thaij, kuv tuaj tos ntawm ib sab no tshuav ib lab lawv tseem lawv qab na. Peb tuaj mus hauj lwm puag nram Haj Xais Foos no na. Vat no yog ib lub vat xav xis na, nyob rau puag nram moos Haj Xais Foos no. Nram moos Haj Xais Foos no na. Vat no, vat no xav xis kawg kiag no thiaj tuaj lawm no. ຕາດິນເອົາມາແລ້ວບໍ? ໄມ້ຕາດິນຫັ້ນຫວາ? ລືມ. ວັດອີ່ຫຍັງກ່ອນນີ້ນະລູກ? ວັດນາກຫໍຜ້າ. ໂອ້ ວັດນາກຫໍຜ້າ. ວັດນະ Yog ib lub vat uas xav xis na yom. Nws lub npe ces yog hais tias ວັດນາກຫໍຜ້າ ບຸນຕານຸສອນເນາະ. Nyob puag nram nim no ເມືອງຫາດຊາຍຟອງ no na, vat no na. Nyob puag nram no na ces yuav mus thov nim no, thov kom nim no lub vat no tus phab a cas no pab los nws yeej pab tau txhua txhia yam na yom, nyob rau ntawm no na. Ces kuv tsis kheev tuaj tab sis ib lab nkawd coj tuaj na, ib lab nkawd thiaj paub na yom, ib lab uas tau pab tus ntxhais ntxawm na thiab vauv nkawd na, nkawd thiaj kheev tuaj na yom. Ces cov tauj nab no ces kuj muaj cov tsev no thiab na. Nyob deb kawg puag nram no, ntshe puag nram Haj Xais Foos no na, ntshe 10 กิโลเมด kev na yom. Puag nram no na, ວັດນາກຫໍຜ້າ ເນາະ. Ces ວັດນາກຫໍຜ້າ ນະ, puag nram no ces peb kuj twb mus thov tas na yom, twb mus xa hauv tas na ces rov qab los mus tsev xwb na. Rov los mus tsev ces qhov no ces ncaj qha rov puag pem Cim Nais Moob, xam nyaim Cim Nais Moob ces mam los mus tsev xwb na yom. Kiag lub vat no sab tod mus pab mas li nkag rau hauv na, lub vat no na, lub vat no ອນຸວັນນະ ເຈຍະວັດ ປາໂພທອງ ໜອງຄຳແສນນະ ຍາມພວກເຮົານະ ຍາກຽນຕູວັດອອນນີ້ເນາະ ນາກຫໍພາເນາະ ຍາ ນາເຈງກາດເຮົານະ ກຽນນະເຈງຢາກຂາດປົວເປອອນນີ້ເນາະ ວັດເອົາປົວເປສາມແຍກກິນໃນໂມນະ ເຈເປ ຕົວທໍເຕຍ ເຈເປຕະກາປົວເປເດີ ຢາ ເຈົ້ານະ.